Tovar pi kebak eda jok rat kedam kebang kisung nang. Samagra Shiksha Samatum pen kepangdak ponateng pen samelangso English LP School pen samelangso Higher Secondary School along ke Croydon. Jurikendeng Hempu Mukrang Auditorium Hall along awareness meeting come fund distribution of livelihood activity for self-help group amai pamanpon. Karbi Nili Abirta than bangpi Sami merely intik therapy. Aprangsi Northeast Karbi life kelangara doan apan Kardom bajediklo Kardom. Tangte Pini Prime tan Abirta leang tonpen arju konikha. Tovar pi kebak eda jok rat kedam kebang kisung nang. Nijang Karbi ang long rongkhang constituency ke parlo borthoi sorong ang denalong Tovar pi kebak eda jok rat kedam kebang kisung kachitong nang. Labangso video lang ikurtha kaduka ve Karbi ang long rat doananta. Labangso video nang litum ke theklong penang litum nang lining kamatha ki konat ni inglong ato kanod di malong pusi mathaji mene. Bon ta labangso nang litum ke theklong adim lake Nijang Karbi ang long rongkhang constituency ke parlo borthoi sorong ang den malom Tovar pi ke heno video iglo. Labangso Tovar pi ke heno lake non head non ripen kalilo labangso Tovar pi pensi difu hamren bathalang so kache hela Tovar pilo lapen klim somar tum logo charli aphan kedam ke bangta labangso Tovar pi henlo lapen rongkhang constituency local MSC ki hailong bison be lapen MP Horen Singh be hempen ta kache heloret kalilo bon ta labangso Tovar pi ke heno puchinilor lapen theklor boy pitsita kachini ne lapen ke theklong leson che khrong bor easy non pon ta selam pi pesia Tovar pi pawak edamat masap sorbe ke jangpen Tovar pi along talo along biason pamanthurong non kachari bom BJP sarkar tum ningkan sir kep nang plenget lo lapen ningkan kep aparman chari bom lo lapen along amai meeting along sida mi rongara tum maphan kachiparoka ki BJP sarkar nang chari dat pen Karbi ang long chingthur piklo pusi rara thingno chiparoka pon bom bang bom si ningkan sir kep nang pleng pamekalo bon tar rongkhang constituency ke parlo borthoi sorong ang den Tovar pike non puta chiprucho engsi banget lo tangte la Tovar pi ke bak la penta lo lang bi ason ka chiplang long tong development loma non puthot labang so Tovar pi ke bak et ka che helat fer rong rar tum pherang ke thing non ke than dona puthak le arju iksenang kado beya ya kado na bahut सरकार के बाद अनुरोध करिब नेকি सरकार तो कोई अभी मान दिए रास्ता तो बनाया पा गाड़ी चलवा केनेका লাগিছে ৰাস্তাটো या एक नंबर आई बनवारी কৰ পৰা আহিছে আপুনি और बटना ক'ত যায় উদাই যাম সদায় তো ৰাস্তাত অহা যোৱা কৰে না উদাই যাম এইটো চলাই কেনেকুৱা লাগিছে ভাল লাগিছে না ভাল লাগা না ये দিগদাৰি হৈ আছে আমাৰ হয় হয় বিতালো nang keman nang putha nang lihin ben pini puyi doma ke ni digi puyi hin ma sonelo la department sarkar chelang le apono la pen department mane council ban chelang nang kemana tum department na tum lapan ka peme ka pheng no ka tum si ma thanang po je develop olo posi tame gosona ka develop ma bangali tume la ke isi pudam tam te Tovar pi thulang lekin Tovar pi pulotang te la ke di pupen mane ajo west pen is ka chelenga Tovar ke Tovar pilo pusi pudami kelang ta non bang ke lahan lang bung lang plate ke pura chu halau so mar so school ke dam ta jo theklong lo non ke bang hap an ke dam nang pulot la ke inglong dam nang puma lang bi long dam nang puma la ke sarkar sor chelang chenang po li puye bang ke kemala li tum sente la ke ang song ta du alokan kelang la puye bang kopine labangso puta kachungri nang li Karbang lo tonomus council man kopine kachungri padupon alang litum department sarpan chipu pe no ma ka pemi ha sini lihin pen tuningri lo aket ke la siema tum thama ta iya tum rame department ni phana siem phal sitame so ali pilong kaheno aputha nang lihin pen kopine kachungri son ma de kopine ke sarkar phan ke puye son doma la ke damtang ningkan kep BJP sarkar wang det pen development no bisini lima thada Tovar anta dong chan man hal bam man gari motor salai ne sini ke cycle be girong lo motor cycle a sari saka pe dalo motor cycle anta ke vek no Tovar no na je plang la si cycle si be girong lo ni lige isia puriborton lo la ta theklo la non nikan ke bang bong BJP government sarkar mate
Franke non MP lo ala masih IM and charge lo lah sia belaka homosi problem de lo dak rong khamat la development ma theklo ma la hal dong chana silo la PWD main road sama bothalang su tu hamren hojai tu hamren atau waran ta Than tha to ini mana siri muhen terang nang li ladak borthoi sorong so terang arong ame kar ladi ameka tang te la buson la tuar pilong la buson la dong chan ma te la son langbi talo nang ke manang puthak nang lin ben kupine ke puji son doma langbu ke man da alikai no ili kachelat ke dam ke ang kasik sak dolo rong osor school osomar ke dam kasik sak do la situare pamete pu ili nili kachening ri kang tong alangli ta arleng the tumta mane hesab isi budam lote dak pamenang po pusi nili hin pen ke chuning ri dolo lang nai rong osor je kiduk ke la ke boy kachong dat ka chutulu ta siksak dak toar kiduk ke dam ka siksak osomar pen ding danglok school ke dam jar no siksak do lasi dak abang ke toare pamenang po pusi nili hin pen ke chuning ri Nijang Karbi yang long bothar lang so hong kram pen long kirong pi report Northeast Karbi Live. Tangte Pini adun thu sigjit la pen akenang soda Abirta leno nang ton pen arjumanik thak. Samagra Shiksha asama tumpen kepang dak pon teng pen semelang so English LP school la pen semelang so higher secondary school along ke Croydon. Pai ni pai inquire ka thomar ni Charlia Hemate School College do analong tar ni kang sam por pai truck an sing haponang ji puaro na tengpen samagra siksa asama tumpen ke pangdak pon Chandrayaan 3 cheklo long kisun arjan lo Charlie sumar tumaphan lo than bang atum paklang nang ji pupin khat pon na tengpen samelang so English LP School along headmaster Rajesh Kramsai hinpen students atumaphan arjan paklang pon lason silapu samelang so higher secondary school along sidami headmaster main Uden Ahmed kapin khara tengpen teaching staff atum chingrum si students atuma phan paklang pon lason si India det pia phan isit hedung Abirta keme Chandrayaan 3 Vikram lander mission cheklo pirthia long sun ponlong lo den takhat pen Mizoram Hanse report Northeast Karbi Live. Tangte Pini adun thu sigjit la pen akenang soda Abirta leno nang ton pen arjumanik thak. Jurikendeng Hempu Mukrang Auditorium Hall along awareness meeting cum fund distribution of livelihood activity for self-help group amai pamanpon. Tabangso mai kebaman pon lagi soceng dev block Jurikendeng hawar lapen nong karla PMKSY 2.0 under Soil Conservation Division hamren latum pensi patrapi pondo. Labangso mai BLCC chairman Mr. Prophet Tiso pensi mai cepa Hempu ponlo. Mr. Prophet Tiso kacari pon mayalong alohiaman pen Karbi Anglong Tramas Council Rina Terangpi Jurikendeng town chairman Mr. Singh Terang Jurikendeng Lems chairman Robin Hanse Jurikendeng soceng dev block BDO Pitok BP lapen penangan kethike dingatum chutongdon. Bangso mai long sochen dev block Jurikendeng havar self help group krek thoma tumaphan PNRD pen sokki ko emission thermit ke ko emission lapen kaprek emission Rina Terang piari deng pen pajerpon lapen halapu soil conservation department ahin penta 62 self help group tumaphan long hong ke pangreng lapen vo ke pangreng ije phan tangka 25000 a check Rina Terang piari deng pen pajerpon Pini la bangso mai long chetong la ke Pini ladak Jurikendeng havar dak social development block angkang yongdung self help group tumaphan PNRD pen keron pon ladak sok ke sap amisin sok ke koi amisin la pen harmit hansu ke koi amisin amparta ladak lason kapre hormu keron pon side pon lo la ke labang so hormu la ke tum kaching hon tunang jir ke hai pisang pirina terang pe honorable PM ti usialang lihin pen pin khat pon ateng alang li labang so development ke wan la ke dak amring conference ra phan la pen dak injin marli sel group to phan ki ongdung hormula puson nangwan PC alang to han pin labang so hormulon pon lo department bahin pesta me ki ongdung sel group to phan group C pen poisa tangka surin ko rapho achegron ponlo la pen dak pini keron ponlong la ke
group chokara hini 62 group satu aphan ron ponlo sitame lason tak sela pu PNRD pena kewana hormula sitame group create aphan ron ponlo la penon angkele sitame dulang la dak solar la light la pen street light la hai nangeli jidulang la sitame non baju hin pen ron pon tupo la pen lason tak sela ni anso se dagrar phan development kewan je phan li bot ipon bomji posipini rat along sitame chak ponlo kasi alang li phan pinya rat ache tong asta me churulo non kherunti jirgindeng atwar phan stame non selam bom non selam pon bom lo la sila bang sopu tak sta Jirgindeng pen plenty crow report Nordisk Karbi Live. Tang Pini prime time Abirta la puan si kang toniklo kadu ka ve phan ta kurwang thu la pen to me thak me kardom